Di bukét nyan, nyoe tajak haji, tiba keunan bak Jabal Rahmah nyan. Tajak umrah, tiba bak Jabal Rahmah. Lôn kalon meurumpah-rumpah ureueng ék u ateueh. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh manyang jipeuduek teungku. Na tulésan lôn kalon pamflet ubeut, rupanya meutuléh ngon bahasa geutanyoe, "Jangan corat-coret." Bahasa Aceh bèk ciceue-ciceue, hai bi ceue. Rupanya watèe taék u ateueh ban taeu bak tugu, hana pat ceue lé, pat nyoe ceue. Nyan lakèe nyoe lagèe nyan. Meutuléh dilarang naikkan sendal sepatu, ban taeu u ateueh, rupanya hana, oh, kiban beda pui. Tulésan keunoe nyoe u ateueh, beutôi. Ya, rupanya hana kai tuléh di bak tugu nyan. Peue tuléh? Ureueng inong tuléh na ureueng agam, tuléh nan jodoh. Di ureueng agam tuléh na ureueng inong. Seluruh bangsa nyang na lam donya nyoe, seluruh suku tuléh bahasa masing-masing. Meutimpa-timpa bahasa lôn kalon tuléh dan nan macam tu. That jai tuléh. Lôn tuan ka dua goe lôn tuan jak. Hana lôn tuléh meusigoe, hana pat tuléh lé. Hana lôn jeuet tuléh, lôn kalon nan ureueng inong that jai, lôn takot lôn tuléh nan ateueh peurumoh gob, item ngon lôn teuh gabuek gob. Padahai nyang geupeurintah kan geuyue tuléh, geuyue meudoa. Maka lôn kalon lheueh tuléh-tuléh nyan duek lam sagoe. Bak sagoe batèe raya-raya meudoa. Jadi meunoe meudoa, nyan ka lôn prediksi lôn pasti meunan doa. Hanya nyang muda-muda, nyang muda-muda, nyang putih duek ateueh honda tadi. Nyan watèe trok peudeh meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih ka taék lé, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Allah. Neubri ya Allah linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Seperti itu ini kena. Trok peudeh meudoa cit. Mak lakèe, lakèe jodoh. Makanan, lakèe mak. Nyan peurumoh di likot. Nyan itu meudoa tu, itu bak peurumoh nyoe amin beuraya. Amin beuraya, doa nyoe. Ya Ilahi, lati, lati. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng meurasa mancang, meusén tahan that, tapi bodi ancô. Rupanya peurumoh nyan ikot hana lucu gitu. Hana lucu rumah. Jadi kan, ilôn, ilôn tahu pribadi ilôn. Ilôn ureueng doa. Aku yang bingung. Afala ta'qilun, innaka lamajnun, sesungguhnya engkau gila. Na doa nyang jihar, na doa nyang sir. Lagèe seumayang, na seumayang raya su, na seumayang ubeut su, leuhô ubeut su, asa ubeut su, mungken beuraya. Insya Allah beuraya, huboh beuraya. Amin. Amin. Kadang begitu. Kadang begitu. Bahkan mak seumayang. Itu meunyoe bak azan hana garang, Bu, si seumayang hana seumangat, ya kan? Tidak beuseupat ka deungoe di meuseujid, nyang ka piôh di deungoe. Maksudnya orang, "Hayya 'alas shalah." Tapi di mana ya, sama mesti. Hayya 'alas shalah. Roh meupeudong moto, roh takui seumayang. Hayya 'alas shalah. Walaupun imum BMS. Tapi bak azan kan ya. Tapi meunyoe azan pun BMS, dak belagak saya imum hana roh seumayang. Allahu Akbar. Nah, meuseujid saboh lôn piôh tuboh, tuboh. Nyan kan haba dusta. Rupanya dia, "La ilaha illallah." Beutôi ada ureueng bak kulah tadi. "As-salatu khairum minan naum." Beutôi kami, "Ka tuwoe aku." Tuwoe bak ming beutôi. Beutôi bak kulah tadi, "As-salatu khairum minan naum." Ka tuwoe. Kai. Woe lom keupada doa, bunoe teuh Jabal Rahmah. Ya kan? Kaya na ureueng lakoe meudoa, "Ya Allah, neutamah peurumoh laén." Di peurumoh laén. Na doa khusus. Di peurumoh laén lakoe. Di peurumoh laén doa lakoe. Kan kita di depan nyang doa. Nyang baca boleh. Doa di peurumoh macam doa lakoe mana. Rupanya peurumoh ikot na doa khusus, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, bila tolong engkau laén." Ka keuh, rupanya Nabi Adam ku watèe ka geukalon Siti Hawa, neutreun Nabi Adam, nyak meureumpok ngon Siti Hawa. Bak teumpat meureumpok nyan geuboh nan Padang Arafah. Apa arti Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Nabi Adam ngon Siti Hawa. Watèe meureumpok Adam ngon Hawa, Nabi Adam hana peugah sapeue dan hana keu lagu. Bukan lagèe tanyoe teupeu lagu. Cit udép tanyoe cit udép lam lagu lagèe. Aneuk muda, aneuk dara lagèe nyoe cit malam itu headset lam punyueng habéh lagu beutôi boh baru. Lagu lam punyueng keulok deungoe punyueng beuet. Bak mic na peudeh bèk. Ci neupeugah, po nyan malam neupeudeh mic bak meulasah, bak meuseujid, neusetel su mic ibeut ngon malam. Tapi na ureueng peugah nyoe, "Peue dah? Po nyan peudeh mic?" Padahai di saat watèe peudeh beuet bak mic, treuk dikeujeuet, "La ilaha illallah, peue peudeh mic nyoe hai?" Padahai dia po nyan. Peue po nyan peudeh mic? Oh, alhamdulillah, gara-gara peudeh mic, bah kuseumayang tahajud dua rakaat. Bah kuseumayang tahajud. Hana ingat, nyan padahai peudeh mic nyan lima puluh puluh lepas. Itu dah yang itu. Soe bukan peudeh mic po nyan malam? Oh, guru peudeh mic. Ada yang tanya enggak ada bunga. Itu punya lagu. Lam punyueng culok deungoe. Sila ka culok macam mana deungoe. Ureueng nyang meu'ue bak mon sidroe teungoh seurah keu lagu, sidroe lagu nyuci, nyuci sendiri. Na tagun bu, tagun Indomie, masak, masak sendiri. Cuba dah lihat bak mon, kira pam rubah jantung bangun aku. Bangun lagi. Ada dara-dara teuka seupôt, cok HP, bibit kadu HP. HP beda. Nyang yum HP, 3 juta, 4 juta, 1 juta tu, hai, mudah-mudahan, hai, belum, Pak. Dia kata kena. Yo, oh, HP. Belum, itu komplit. HP itu. Awaknyan deungon nyang meucapai ke, nyang gitu. Meunyoe kuliah begitu lagi di mana hana dua puluh, pasti mati. Ngon cukup untuk beli. jangan dipublikasi. Mana dia bawa dia? Iki meunyoe ka memang di kamera khusus, payah setel bahasa. Ya, ni? Lagèe ureueng foto. Foto jameun beda ngon foto jinoe. Jameun, ureueng foto jameun, ini tak mak, nol, dia mak yang. Ureueng foto jameun, nak foto, nak pada kue kamera. Tidak dia ni. Foto, foto, foto. Jameun kan foto, kodak. Kodak, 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 kodak. Besar dia kamera ni. Kodak. Betul. So kodak. Aneuk lôn, leupah lagèe aneuk bak tinggai dah banyak. Geuduk ureueng kodak nyan geupeu rukok, abéh rukok sampoe tiba aneuk lôn tak ada. Geucok aneuk geukheun bak ureueng kodak, "Ilèe ka abéh lôn manoe ya." Beumanoe, sang-sang teuh lam foto lam kodak nyan di kali manoe. Seumanoe boh beudak, lé boh beudak, boh gincu aneuk, geusok bajèe, geuseugot ngon ôk ngon dak, geuturu kodak ka hai, harôh ya bah. Udah beutôi lé mak. Obé ka ilèe, bak manoe lôn, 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 lôn. Aneuk manoe ka siap, geuboh beudak, geudang ngon aneuk siap, geudang dua, ya, geudang dua. Watèe geudang, ipeurunoe lé ureueng foto. Keunoe lôn. Nah, beurapat. Dipeurapat. Ban gadang usaha ini foto, meunyoe tanyoe nyang agam, singét geudang. Iman tak ke, singét boleh. Yang lebih singét, berupat. Sah. Nah, dah, dah, berupat. Satu, dua, tiga. Trek foto, foto. Dikalon. Kenapa? Mata. Sekali ulang. Berarti mak ya, lebih, lebih, lebih. Ya, senyum, senyum, senyum. Wah, di foto. Trok di foto. Akhirnya kalau nyoe nyang gèt. Nyoe nyang gèt, nyoe nyang icok, nyang dicuci, tapeugèt trok 20 inci, talat bak bintéh keu nyan mi. Artinya, nyang ipeuduek bak bintéh, nyang tapublikasi hasil nyang terbaik. Beutôi kan? Nyang gèt tacuci kan? Ha, nyang gèt. Ureueng nyoe kan, nyang ureueng foto hana satu dua nyoe. Tanyoe teungoh pajoh khauri, nyang guna kamoe tubu teungoh pajoh khauri, teungoh kap meunok, kurang sibunoe. Lheueh foto, eunteuk keu babah nyan, meunok, meunok. Icok di-upload keu Facebook. Ban saboh donya ikalon babah nyan WhatsApp di manoe. Hana lam muka jelek meunan. Itu melanggar undang-undang, termasuk pelecehan seksual. Lain. Ini dia kena foto, tak pernah tahu. Jangan curi-curi pandang dia foto. Ani nyan dia foto lu, kita beli bukan dia. So, bukan, bukan. Nah, yang streaming secara langsung, rendai, wak, boleh, Baho dukung sampai-sampai. Ureueng jeuet, kira ujuk pada foto. Tengok terbaik sedang ceramah. Padahal, belum lah, no. Saboh ka, perasaan. Kayèe. Aneuk inong lawét nyoe, nyan HP beudeuream. Yub HP sijuta itu. Paléng mubuet HP sijuta itu. Nyan sijuta. Ha, tapi ék ilong. Meunyoe HP 4 juta ék ilong. Kitab akan nak trép, 10 ribèe. Barat tamat ibuet, kongsi ngon. Peugah lagi, ba perasaan gaya je. Tanyoe cit ka lagèe. Helm 400 ribèe yub helm. Dia tidak mandum ngon helm, jak Honda dum surut. So ramé ureueng sok helm ngon hana sok helm ureueng jak beujalan. Ramé sok helm, padahai yub helm 400 ribèe. Tapi kupi 30 ribèe. Uroe Jumat ramé ureueng hana sok kupi ngon sok kupi. Hana sok kupi. Laén jih tu. Nah, anu sifat. Di rumoh laptop padum yub 6 juta, 4 juta yub laptop, na laptop di rumoh, HP nyang gèt. Ureueng nyoe beuo ka keutinggalan model. Tabloe HP merek Apple. Cukup padum juta yub HP nyan, bloe nyang meuhan-meuhan. TV LED rumoh, kulkas lhèe pintoe rumoh. Tapi tika musala rumoh, ata lampu dua jameun. Bapak meugigieng kata, "Tahi bapak lampu mata." Ai, dia meunan pun dia tak tahu dah. Siwoe rumoh cit kadang na Quran limong boh sapoe rumoh. Yub Quran meusti dapat 80 ribèe, 80 sireutoh yub Quran. Limong boh 500. Limong boh hai tabloe 500. Quran di rumoh. Tapi HP trok 2 juta itu nyoe, dan heboh sapoe HP. Quran teubuet rumoh meususun, hana likot tan. Cok topi, bloe topi agam-agam that di rumoh. Alhamdulillah, semakin banyak peradaan. Di rumoh tanyoe cit boh anggô 100 ribèe ayu. Ék tabloe boh anggô, boh meutabah 20 ribèe, na boh meutabah. Na nyang teuh ka seumayang ka lakèe boh meutabah. Paléng nyang meuleueh nyoe teuseupôt cok HP meuraya meunoe mat HP, han teujak meunoe HP. Maka gigi hana HP. Nyang ho nyang jak, nyang tatuh HP bak aneuk inong uroe nyoe dara ka jeuet rukun iman nyang keutujoh. Asai nyang duek ka sah foto. Nyang meujak bak tutu, alah bak tutu geudong, hai jeuet ka buka, nyang tutu-tutu laén nyang panyang mungkin daerah Jalan Rela, mungkin nyang tutu. Nyang keunan kan nyang cok HP. Kalau pilih Prabowo, berdua pilih Jokowi. Hansép tuboh, hansép ata nyang kana nyan. Nyang jaroe han paih, guna apa teumpat ni, kalau yong ni. Banyak video call tuléh nyan. Pipi ini sudah kayak bakpao. Meunyoe foto, chat foto, upload ke Facebook, tuléh nyan. Sisa kemarin. Sipon to hana laén. Atau tuléh hana sagai. Ya. Habéh foto-foto nyang agam, ata raya aja, Pak. Meunyoe nyan foto nyan, kruang, kruang, lewat kupiah foto, lewat macam-macam foto. Nyang kruang ruang nyang laén foto. Na buah saboh teungoh ipidi aneuk itu foto. Di abu. Apa pelecehan seksual binatang itu? Duduk, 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 duduk. Habéh foto-foto nyan, po agam mungkin bak pengantin. Dek. Dek. Ada nyang tadi, tapi kau. So, lé po agam, "Dek, ilong kan? Manok na? Iték na? Kaméng na? Leumo na?" Ya Allah, oh. So, lé po agam. Bang, ilong pih mata na, apa na, oh, Honda na, apa na, apa na, apa na lagi? Entah kaya umur berapa umur. Saya baru rumah bini kampung, dan aku banyak luang, kena ya, bini hantu, kena ikat, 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 rumah, kena ya, bini pun baru tu. Bukan apa-apa ini. Nabi Adam, Nabi Adam hana kheun keu lagu. Di saat meureumpok ngon Siti Hawa, jiteubiet su lam babah Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée nyan. Kadang bulée tan. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna, sungguh kamoe nyoe minal khasirin, daripada ureuëng nyang rugoe teuh bak droe, ya Allah. Itulah doa Nabi Adam. Hana pré-pré, tidak henti-hentinya, "Rabbana zalamna," ngon Siti Hawa bandua. Ternyata doa Nabi Adam, "Bainas samawati wal ard," di antara langét ngon bumoe meugantung doa. Pajan baru doa nyan tembus kepada Allah Taala. Di suatu riwayat, di saat Nabi Adam geutamah doa beliau tu, "Faghfir lana ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Bum, teuboh doa. Maka doa nyang hana seulaweuet bak awai dan tidak ditutup dengan selawat, doa itu meulayang-layang. Rupanya watèe geukheun, "Ya Allah, faghfir lana," neupeuampôn kamoe bi barakati Muhammadin, ngon beureukat Muhammad, spontan Allah geujaweueb. Bahkan geujaweueb lé Allah, Adam leumoi sa geupeu lé Allah, Nabi Muhammad khatamin nabiyyin, peunutup segala nabi. Di antara celah-celah nabi keu nabi, saboh-saboh nabi, meuribèe-ribèe thôn diseulangi. Malah antara Nabi Isa ngon Nabi Muhammad na diseulang di zaman fitrah. Sampai kheun bak lagu, 600 thôn Nabi Isa. Tandai agama di dalam alam. 600 thôn, 6600 thôn beuseulang antara Isa dan Muhammad. Meunyoe meunan di antara nabi-nabi laén cukup jauh meuseulang ngon Nabi Muhammad. Nabi Adam leubeh sa geupeu lé Allah, tapi Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Maka geujaweueb lé Allah, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluqhu?" Adam, pat katuri Muhammad, ilôn kupeugah, ya Allah. Ya, ilôn kupeugah, peugah meunoe tah keu Muhammad. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi," watèe neupeugah lôn ya Allah, "fayanfukhu min ruhi," di saat neumpuh neupasoe roh lam tuboh lôn. Roh, roh. Watèe trok bak takue Nabi Adam, "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku ya Allah, "ra'aitu fi qawa'idil arsy," lôn kalon bak tiang aras ya Allah. Kheun Nabi, na teumpat tiang aras? Hana ahèk tu. Tiang aras bak geupeuék sidom Nabi Muhammad, keunoe lôn ceurita keunan. Bak langèt keutujôh. Na teumpat langèt keutujôh? Nanti langèt keunan. Geukheun lé Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawa'idil arsy," lôn kalon bak tiang aras ya Allah, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Pada tulisan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh bak tiang aras. Geukheun lé Nabi Adam, "Alimtu ya Allah, aku tahu ya Allah, setelah namamu ada nama Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang mulia, tidak mungkin namanya tertulis setelah namamu ya Allah. Faghfir lana ya Allah, neupeuampôn kamoe bi barakati Muhammadin." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, meunyoe nyan kapeugah, sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Geutueng doa Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nah, ini leubeh Nabi laén. Padum boh ka leubeh Nabi Daud, hajai ka dua bunoe kan? Hanya Nabi Isa geulakèe beujeuet umat Muhammad. Nabi Adam nyang phôn geulakèe beujeuet cit geulakèe beupeuampôn dosa deungon beureukat Nabi Muhammad. Itu kelebihan Nabi Ibrahim. Nyang keudua, malam nyoe taceurita saboh teuk kelebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Peue ka leubeh geutanyoe jeuet keu umat Muhammad? Nabi tanyoe Nabi Muhammad, nabi nyang akhé. Tanyoe jeuet keu umat nyang akhé. Peue ka leubeh ureueng akhé? Teunyata kon leubeh ureueng awai, geupeuleubeh ureueng akhé lé Allah. Rupanya ureueng akhé hana preh goe. Ureueng akhé, ureueng akhé hana preh. Malam nyoe ijak bak dakwah lhèe neumiet, droeneuh sidroe, aneuk neuh saboh, lakoe neuh na. Ibeudôh aneuk droeneuh jak woe, teungoh lagèe nyoe cuh jak woe, soe ipreh? Ipreh ma ngon yah nyan, kana awai jiwoe. Di teungoh dakwah neubeudôh droeneuh jak woe. Ah, lakoe neuh nyang teurakhir, droeneuh neuwoe soe neupreh? Neupreh lakoe nyan. Aneuk gunci bak lakoe, lakoe droeneuh paleng akhé, apui dakwah woe soe neupreh? Hana preh nyoe. Meunyoe meunan ureueng akhé hana preh gob, nyang preh gob ureueng awai. Ha, situ tu. Bahkan beliau buka umat Nabi Muhammad, bèk trép preh gob, padahai preh lam kubu. Maka cerita dari Nabi Adam, ha, Adam hana umat, Nabi Adam hana deungoe umat Nabi Adam kan. Nabi Idris hana deungoe umat Nabi Idris. Nyang na deungoe umat Nabi Nuh, Adam, Idris, Nuh. Nabi Nuh pernah peugah bapai di ateueh dunia. Ilham dunia, ié tsunami pertama masa Nabi Nuh. Ci neutanyong tu dari Nabi Nuh nyan sampai malam nyoe, sampai malam nyoe, malam nyoe. Malam nyoe. Padum ribèe thôn ka? Hana tatudum ribèe lé, kan, Mi? Dari Nabi Nuh sampai malam nyoe hana tatudum ribèe thôn. Tatanyong tu, Nabi Nuh nyan ho? Ka meuninggai. Umat Nabi Nuh ka meuninggai. Meunyoe meunan umat Nabi Nuh ka meuninggai, teuntèe lam keulumbu ureueng teungoh ka meuninggai. Lam kubu, ureueng lam kubu dua macam. Meunyoe kon seunang susah. Tanyoe donya seunang susah cit. Susah di donya hana peue tapajoh, hana peue tacok, hana peue tasôk, susah. Susah ureueng lam kubu kan hana peue pajoh. Susah ureueng lam kubu keunong, keunong. Ci neubayang keuh dari Nabi Nuh jameun nyang ka meureutôh ribèe thôn, sampoe nyoe hat awaknyan mantong teudumpok lam kubu. Geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Hana jiteubiet, bom lé lupoh. Ka lupoh sabe-sabe. Lagèe ayat nyang geubaca lé gurèe geutanyoe bunoe. Malaikat nyang keujam geutôi lé Allah, la ya'suna biha. Dan mereka yang tidak maksiat kepada Allah. Mereka yang hana maksiat, tugaih lupoh, lupoh sabe-sabe. Teuma mulai Nabi Nuh jameun lupoh sampoe malam nyoe mantong lupoh. Teuma ka geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Hai malaikat, sampoe pajan kamoe neupoh?" Geujaweueb malaikat, "Sampoe kiamat." "Pajan kiamat? Peue bakah tacue ék meuteue lé kamoe?" Geujaweueb lé malaikat, "Hana kiamat ilèe, awak meunasak mancang keudroe beh maté." Itu urusan kamoe ngon ureueng meulasak mancang, awaknyan umat Muhammad. Meunyoe habéh umat Muhammad, hana kiamat lom. Ha, jadi bak peusaja keunan boh nyoe atau boleh macam lain. Ya, kam pikir boh dah. Awaknyan peusaja ka lam kubu. Ho laba tanyoe ngon awaknyan, ho laba awak awai nyan ngon awak akhé. Laba akhé, rupanya meunang akhé ngon awaknyan. Jadi, apa wahai Abdul Samad meunang Abdul Samad akhé? Dan kamu, atau awai belum buka? Apa leubeh akhé? Dia punya nyang akhé leubeh banyak awak. Kadang-kadang Abdul Samad tinggai Abdul Wahid. Rupanya leubeh umat Muhammad sehingga jago laén bak leubeh dia orang kubu dia macam lain-lain. Dia macam bala-bala Facebook lah. Ya, itu yang pertama kelebihan umat Muhammad kedua akhé mesti laku buka. Yang kedua umat Muhammad geupeupanjang umu. Umu panjang-panjang. Doa, doa aju, doa panjang umu na. Na peureulèe doa supaya umu. Aku doa cit na, tapi umu hana banyak. Allahumma tawwil umurana, ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Ya Allah, doa kan doa panjang umu. Tapi nyang ureueng di baca doa nyan. Allahumma tawwil umurana, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah, doa inna lillahi. Abéh doa panyang umu langsung meuninggai. Rupanya makna panyang kon panyang hana maté-maté. Arti panyang tawwil umurana beureukat, beureukat malam nyoe jeuet maté. Asai tanyoe maté dalam ibadah, tuboh panyang beureukat. Ubé nyang ka na lôn tuan jak dakwah malam nyoe luar biasa. Nyang pertama penyambutan bunoe. Hayu that, di preh dan nyoe di sini lôn merasa terharu that. Ibu dah bulèe, padahai malam baroe ka meuhi leumo, tukang keu beutôi Abu Somad jeuet cacak. Bak ipreh nyang ada bri bidang ngon seulaweuet teuka bro di mata. Arang moto-moto hana lôn ba payah lôn treun tangan. Penyambutan yang pertama. Ya. Luar biasa. Yang kedua luar biasa, ureueng beuet Quran. Baroe ho lôn tuan jak lôn beuet, beuet, beuet. Malam nyoe nèk aneuk miet beuet. Bukan lôn nyang guna ya, bukan. Nah, mantap. Tapi alasan dia kata, "Ya, buat dulu sebagai dia, dia sementara." Aneuk miet tapi minta apa yang buat, apa yang minta. Makanya ureueng peugah teungku nyoe hayu that, aneuk nyoe. Umu 6 thôn jihafai Quran. Lôn tanyong padum thôn umu? 6 thôn. Meunyoe 6 thôn umu jihafai Quran hana aneh, lôn peugah. Leubeh aneh ureueng gampông lôn. Jadi gampông lôn padum umu, padum umu? Nyan padum thôn nyoe? 6 thôn. Meunyoe 6 thôn umu jihafai Quran hana lé. Di gampông lôn umu 60 thôn han jeuet keu Fatihah. Ya, ya, ya. 60 thôn Fatihah. Oh, di 60 thôn ya, ya. Dia kan 60 thôn Fatihah han jeuet. Ka aneh kan ya, kan jeuet. Maka Melayu aneh, ya, ya, bukan Melayu. Trok bak ureueng beuet, alhamdulillah, na gurèe nyoe. Dia tak umu ureueng kan han sesuai, nyoe hana tak umu, umu hana peti duna umu. Ya kan? Mungkin betul. Kalau itu pasti mana ada yang pun. Maka kalau yang undang imum jom, imum jom, nyan imum belum makmum. Apa tu makmum? Itu bini ke apa? Kan? Kan dengar dia? Umat Muhammad, Allah geupeugah até geupeupanyang umu. Bahkan panyang umu Nabi tanyoe hana panyang umu. Nabi laén na nyang 1800 thôn, 700 thôn, Nabi Muhammad 63, Allah, Allah, 40 thôn umu geulantik menjadi rasul, 23 thôn ba dakwah, 63, Allah, Allah. Meunyoe meunan deungon taseukat Nabi Muhammad itu hana panyang umu. Lakèe meu'ah Abu lôn tuan, ureueng chik lôn tuan nyang tuha-tuha Abu, ka lôn hina droe. Na nyang 63 lam kawan ka? Na. Jadi Singoh bak akhirat. Singoh kafir. Tapi malah leubeh tanyoe, ya Allah, kadang-kadang na nyang 70, umu na nyang 80, tapi milék 200 jadi na. Habéh keunan 120 na kan? 170 atau na deungoe na umu. Tapi umat Nabi laén panyang-panyang umu. Pakon geupeupanyang umu umat Nabi laén? Pakon tanyoe paneuk umu? Rupanya ureueng paneuk umu hana nyan, han bèk panyang maksiet. Geupeupaneuk umu bèk panyang maksiet. Keuneuk meusti geubri umu tanyoe 1000 thon. Taseumayang 1000 thon. Geutanyoe nyang 63 mantong, 43 thon, meutanyoe tinggai seumayang, jai tinggai seumayang, mata macam buku dak ramé tinggai seumayang. Ada kuah nyai buah itu, ada anak budak buku tu, ada orang tu bang ada anu. Hana taseumayang, dum tinggai seumayang ni, umu paneuk punya beutôi umu 1000 thon, budak ada seumayang, budak ada ibadat, kan ada minah kamu salah, 200 thon seumayang, 800 thon lagi. Meunyoe 800 thon maksiet, le maksiet ngon taat, tamong syeuruga. Han, meunyoe 800 thon maksiet, beutiek lam nuraka 800 thon, tatheun. Han, ukuran sigeutiek lam nuraka malaikat deungon tahu ramé-ramé. Tu'on malaikat jaroe, ka jeuet rhueng ka ngok. Tu'on malaikat jaroe ngok, pane nampan mantong baru 50 thon, dan jiu 800 thon, 50 thon, tu banyak. Tapi umat Muhammad lé geupeupaneuk umu lé Allah, geudiskon umu lom. Na diskon. Buat diskon. Mulai lahé, ya, hana wajéb seumayang. Pajan barô wajéb, kamoe agam umu balek, umu 15, ureueng inong umu 19 thon, dikala ka balek, ka meuhaid, ka wajéb seumayang. Meunan-meunan meunyoe umu 30 thon, na koh 15 lé, na umu balek, koh 15. Maupun bermasalah. Na tinggai bak dayah sajan Nabi nyoe 3 thon, berarti ka koh 3 thon, tinggai 2 thon bermasalah. 2 thon, teukeudi geutiek nuraka 2 thon nyan. Kira-kira siuroe di akhirat, 1000 thon di dunia. Sikhan uroe di akhirat, 500 thon di dunia. Mau umur nyang 2 thon, bah na dunia di akhirat. Bang, lom lam nuraka, sab menonton malaikat tu, malaikat tu. Balik, jibawa droe nyang belakang-belakang. Jadi, dia lain. Umat Muhammad, ya, ni kita di Muhammad, kamu ada. Peduli, peduli. Rupanya hana geupanyang umu, bèk panyang maksiet. Nyan kelebihan. Itu kelebihan umat Muhammad. Nyang mana nyang paneuk-paneuk umu rupanya na rencana punya umu lom. Pedih memang ada berjalan. Jatuh baru. Lalu apa? Kelebihan umat Nabi Muhammad. Apa lagi? Dalam kelebihan umat Nabi Muhammad. Oh, lé geupeupaneuk umu, rupanya amalan ni, ni amal. Syeuruga meuhai. Modal ni, taneuk lôb lam syeuruga Tuhan. Meunyoe dum ibadat geutanyoe teungku, sang hana tapinah-pinah lam musala, meusaboh watèe hana tapinah lam musala, meunyoe talakèe syeuruga Tuhan, han cocok. Jangankan syeuruga Tuhan, boh kayèe nyang na lam syeuruga han sép tabloe ngon ibadat tanyoe teungku. Oke, ngon dum ibadat tanyoe. Tapi Allah pakon geubri syeuruga keu umat Muhammad. Rupanya meunyoe contoh, sineuk nyoe dum ramé di malam nyoe, insya Allah, nyoe ka kira ureueng malam nyoe sang na ureueng meusiribèe, meusiribèe lah. Ka. Aci neuseumiké lé droeneuh nyoe sabeulom bri soal, saboh soe ék jaweueb. Sineuk. Meunyoe hana ék jaweueb, neutuléh bak Google. Sineuk Google teuh lakèe amphon. Sineuk, nyoe lôn peugah. Sidroe aneuk miet muda, sineuk, nyoe permasalahan lôn peugah. Sineuk ék teumoe langkai. Sidroe aneuk miet muda nyang na di meunasah Mancang, na péng 60 juta. 60 juta péng. Na toko di Lhokseumawe lhèe boh tingkat. Di dalam méuh mandum. Nyang contoh banyak tukang toko nyang hana teumé. Di dalam méuh pop jai meukat méuh. Aneuk muda meunasah Mancang asai lewat Lhokseumawe jieu toko nyang sabe. Cukôp hawa nyang duek lam toko nyan nyang meukat méuh, méuh pop jai. Hawa that-that. Tapi toko nyan geuneuk peubloe 5 miliar. Yum toko 5 miliar. Nyang na péng 60 ju, na cara bak droeneuh beukontak. 60 juta nyan bri teumeung lom jih langsong lam toko nyan. Na cara, itu mungkin. Na cara? Neutuléh bak Google, itu cara Google. Yum toko 5 miliar péng 60 juta, hana cara kan? Ah, sini belum buka cara apa hana cara. Meunyoe péng 60 juta droe meutuwah bèk lakèe bloe toko nyang 5 miliar. Uci? Tabloe ureueng lam toko. Lôn tanyong bak droeneuh, na ka ureueng lam toko? Hana. Meunyoe hana neukat ureueng lam toko, tameukawen ngon aneuk po toko. Tarayu gupah. Ka inbox di malam. Ka WA. Beulagak tasusun kata-kata. Kau ibarat bintang di langit yang bercahaya. Diriku hanya sebagai seorang pungguk yang merindukan bulan. Tanganku pendek, tak mungkin kucapai gunung yang tinggi. Kau ibaratkan air krueng geudong samudra. Kau ini. Kau adalah ie krueng pasé, aku adalah krueng maté. Itu malam teukirim ya. Memang kalau hai tem nemu, hai tem mana yang dia yang merupakan ureueng kaya. Tajak bak Abi, heboh dayah kayu pun yakin dua malam depan. Hai tem nemu, hai kali nemu pun yakin. Tapi tak dukun betul dah. Beuteumbus. Ternyata cinta kita terjawab. Bang, kuterima dirimu apa adanya. Nah, dia lakée ju. Kirém teungku ibu dia lakée. Ternyata di lamé 20 mayam. Nama hai? Hai lah, 20 mayam. Ini tentu yang sama macam. 20 mayam, tempat kau itu ini. 20 mayam. Ha, meunyoe 20 mayam, tapeugah yum meuh 1 juta 700 sekian, tapeugah 2 juta yum meuh hanjeuet mayam, 10 mayam, 20 mayam, 40 ju. Leubeh péng 20, péng 60, 20 juta, tabloe leumo saboh nyang 10 juta, tabloe manok potong saboh Chevrolet. Taundang ureueng saboh gedung. Saboh kecamatan Samudra Pasé, taundang mandum, jak pajoh khauri. Hase tameukawen. Tanyoe ka jeuet keu meulintèe ureueng kong ka meuh. Tanyoe lam keudè, tameukat rumoh ya tuan. Keupeue jak mita péng 5 miliar bangai. Ilôn lakée ha. Meunyoe nyan lôn peugah ilôn lakée, berarti hana pahala kai. Ternyata modal kecil bisa masuk ke dalam toko yang harga 5 miliar. Syurga Allah meuhai. Rupanya ibadat ni. Ternyata ibadat ni, ipeulok tanyoe lam syurga. Pakon? Rupanya pahala geuganda, ya Allah. Seumayang biasa, biasa pahala. Tapi seumayang jamaah, 27 telah geulipat ganda lé Allah. Limong watèe jamaah, 27 kali 5. Meureumpok buleuen Ramadhan, dalam Ramadhan sibuleuen meureumpok satu malam, malam Lailatul Qadar. Apa janji Tuhan? Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, ibadat malam, tapi lebih hebat daripada 1000 buleuen. Keunong malam nisfu Sya'ban, keunong malam Jumat, Allah lipat-lipat gandakan pahala. Seumayang sunat 70 rakaat di malam-malam, tiep-tiep malam 70 rakaat, sanggup? Sanggup? Tarawih 20 rakaat, meunyoe imum hana meu'oh-meu'oh, dua jeulia seulakée lawang. Meunyoe teunang imum, modal bunoe imum. Anggeudang hayeu jaroe lé pun. Oh, sali. Oh, sali. Sali salat tarawih rakaatain adaan imaman lillah. Allahu Akbar. Itu yang ada Allah yang bilang, "Oh, oh." Apalagi Fatihah model mahayut. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyang ka teumeung balah WA nyan ka preh waladdallin. Ikayô imum, nyan, beumeunoe nyang galak tayô nyan mandum sa lôn rasa lagèe nyan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladdallin. Sama apa? Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Allahu liman hamd. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Dari mana itu? Usah, usah.